Oota, väga ilusti küll öeldud. Aga mis oleks see, mis nagu takistaks sul lavale tulla? Takistaks. Noh, suur murrah tuhtaks. 50 aastat. 50 veel. Eek siis, arvestage, võite Google'a märkmeid teha, eek siis Columbus Crisi miinimum, see viimane on Columbus Crisi mitte 36, aga 86. See võiks olla ikka väga vinge. Thank you.
Thank you.
Härra meeldib, tarvija vähest meeldib.